tay tiin ka matanawan, isuti kay kayat ko nga pagyanan, ta isuti na kaiyan ka. When nagpaiso nga no agbiyahe kami, aglagto agtaltek tilugan mi, masapul na pigsa ti makina, taado isang at nga kalsada, ti pagnaan ket adu nga likao. Gobyerno umay kayo kad tumulong, tamasulbar kumati dawat mi, problema mi umay yu aksyonan, dakkel meket di panagyaman mi, opisyales nga agserserbi, kadagiti adu nga sakripisyo, mangitong pal ken agbirok ti pundo, kalsada kumaket kumintas, tapnoin kami met mapadas, di agbiyahe naginawa ken nakarelax, tay saan kumamet ngagrigan, ngem addamet ket di sagabasi, panagduras gaputi agsang ped nga project, bantayan tapno saan amakupi, padaytoy ket pagsayaatan, no adda maubra uray libre, adda iti timpuyog mi nga umili, uray no awan titangdan mi, agsisinuglat iti agubra, iso nga uray adda ti pumanaw, addanto inna pagsublian, tamayaat nga talaga dito'y lugar mi, uray no kunada nga adayo, kanayon nga ibaga ninanang ko, anak ko di mo kumaliplipatan, uray sa dinot pakadanunan, lagi pem tuy lugar anagkapwa, lagi pem tuy lugar anagkapwa.